Skangther wo aini YouTube channel nai ye tongnai takhu mkhu hanao phaiyong, mma mpha mchoi mchu, tini Mizoram, Tripura, Assam, Myanmar, Bangladesh bai je thing zaga chini Bru tongnai bai, hing khe je bo Kaubru no mchi ye nai ye tongnai nrao joto no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Hing khe ang nrao no kautma sa na le khosning skang pal se mchumo le bo aini channel no uaingsouh ye subscribe, like, share rao khe khuhlai ra di hing ye nrao thing yo uaingsouhma ma saingphi msong ha. Hing khe tini yo chung sa ye na le nma kautma le bo se. Bo mkhuiyouh ni mmung khe Santirung Reang hing yag ou. Bini bsai mmung khe bo Santirai Reang. Brao ni para khe Hajasora, Anando Bazar, North Tripura wo se tong ou. Bung khe lai thanngnai August salha man ching ye bsai bai gbahlai ye khaih ye thanngmo. Tini jora wo pho nouh wo phai ya kho khe ong ye tong baoh wo. Tini bini bsai, bini bsa, hing khe bini mma mpha rao betha khe uana ye, bung no je thing zaga tong pho phut ha phai mai nai hing ye, brao kau riphi ou, hing khe brao mkha tongmai ya baoh ye police station wo pho no FIR rao pho no soi ye khuisinglai ja ha. Bo Santirung Reang ni khe bsa mkhu tham kaha. Abo dei khe brao bosi gbangma kaham khe no lalai tong ha. Are pho bini bsai bai bini kchar wo phehlaimo tong mi hing ye khupor mai ou. Abo dei yo khe no bo lai thanngnai August salhama wo khe brao gbahlai ye, gbahlai ha, gbahlai pai khe nouh ni baihkhouh ye phaimo se. Tini jora wo pho buktui tong pho si ya, tma khe tong pho si ya khe ong ye tong baoh wo. Tini bini bsai, bini bsa, mma mpha rao naising ye pherao uchih ha phainai phainai hing ye asamo bai. Tini jora wo pho hapta ksung ha ksung ni lai ye thanng ha. Are pho phaisi ya khe ong ye tong baoh wo. Tini brao joto chini Bru baithang je bung no sningnai rao no kau kchaih mchumo le bo mkhu Santirung no je thing zaga wo tong pho khupor siri yanai bai je bung no nuhnai le bo nouhbrouh no sa ye hna ri nai. Abo khuiphi ye nung Santirung Reang, mkhuiyouh Santirung Reang nung sasaoh pho bo video no nung nuh mi ong sing khe uaingsouh ye nini nouhbrouh no nung khupor siri mai sing khe ham nai. Nung kaham de tong, hamya de tong, ong khe nung le mang baoh ye khaih ye thanng mi, abo ma nung nini nouhbrouh no sakhlai mai sing khe ham nai. Tini nouhbrouh ni phone number kroi de ong ha, siri yanai kthai ya de ong ha. Nung siri yanai kroh ksouhmo rao tong mi sing nang khe, bo aini phone number wo nung direct khe phone khlai ye ang no samai nai. Are ya sing khe nini nouhbrouh le nung no uana pai ye tong ha. Hing khe nini bsa rao pho no nung no jouh ha khathanng ye cheihpai ye tong ou. Are ong baoh ye nung je thing tong pho phut ha khupor siri di. Hing khe nung siri rao ya pho no nini pal no dara pho sari di hing ye chung no ma kchaihphi msong ha. Are ong baoh ye bo ang kau kchaihmo bo YouTube video nuhmo loge loge wo nung bo aini contact number ri ye toimo wo nung kaham khe uaingsouh ye siri mai sing khe ham nai. Hing khe bung no yamani klaha pal braiha pal pho je bung no sinai le tong mi sing nang khe, nrao je domaimo jora wo do ye khupor siri mai sing khe ham nai hing ye joto no sa ye ma khnari phi msong ha, khakchang ha.